Pars undecima Vulgate Clementine, haec transcriptio a Societate LibriVox facta, bono publico usui est. Caput duodecimum. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Loquere filiis Israël, et dices ad eos. Mulier, si suscepto semine pepererit masculum, immunda erit septem diebus juxta dies separationis menstruae, et die octavo circumcidetur infantulus. Ipsa vero triginta tribus diebus manebit in sanguine purificationis suae. Omne sanctum non tangent, nec ingredietur in sanctuarium, donec impleantur dies purificationis suae. Si nautem feminam peperit, immunda erit duabus hebdomadibus iusta ritum fluxus menstrui, et sexaginta sex diebus manebit in sanguine purificationis suae. Cunque expleti fuerint dies purificationis suae, pro filio sive pro filia, deferet agnum aniculum in holocaustum, et pullum columbe sive turturem pro peccato ad ostium tabernaculi testimonii et tradet sacerdoti, qui offeret illa coram domino et orabit pro ea, et sic mundabitur a pro fluvio sanguinis sui. Ista est lex parientibus masculum aut feminam, quod si non invenerit manus eius, nec poturit offerre agnum, sumet duos turtures, vel duos pullos columbarum, unum in holocaustum et alterum pro peccato. Orabitque pro ea sacerdos, et sic mundabitur. Caput tertium decimum. Locutusque est Dominus ad Moysen et Aaron dicens. Homo in cuius cute et carne ortus fuerit diversus color, sive pustula, aut quasi lucens quipiam, id est plaga lepre, adducetur ad Aaron sacerdotem, vel ad unum quem libet filiorum eius, qui cum viderit lepram in cute, et pilos in album mutatos colorem, ipsanque speciem lepre humiliorem cute et carne reliqua, plaga lepre est, et ad arbitrium eius separabitur. Sin autem lucens candor fuerit in cute, nec humilior carne reliqua, et pilii coloris pristini, recludet eum sacerdos septem diebus. Et considerabit die septimo, et siquidem lepra ultra non creverit, nec transierit in cute priores terminos, rursum recludet eum septem diebus aliis, et die septimo contemplabitur. Si obscurior fuerit lepra, et non creverit in cute, mundabit eum, quia scabies est. Lavabitque homo vestimenta sua et mundus erit. Quod si posquam a sacerdote visus est, et reditus munditie, iterum lepra creverit, adducetur ad eum, et immunditie condemnabitur. Plaga lepre si fuerit in homine, adducetur ad sacerdotem, et videbit eum. Cunque color albus in cute fuerit, et capillorum mutaverit aspectum, ipsa quoque caro viva apparuerit, lepra vetustissima iudicabitur, atque inolita cuti. Contaminabit itaque eum sacerdos, et non recludet, quia perspicue immunditie est. Sin autem effloruerit discurrens lepra in cute, et operuerit omnem cutem a capite usque ad pedes, quidquid sub aspectum oculorum cadit, considerabit eum sacerdos, et teneri lepra mundissima iudicabit, eo quod omnis in candorem versa sit, et id circo homo mundus erit,
quando vero caro vivens in eo apparuerit, tuc sacerdotis judicio polluetur, et inter immundos reputabitur. Caro enim viva, si lepra aspergitur, immunda est. Quod si rursum versa fuerit in alborem, et totum hominem operuerit, considerabit eum sacerdos, et mundum esse decernet. Caro autem et cutis in qua ulcus natum est et sanatum, et in loco ulceris cicatrix alba apparuerit, sive subrufa, adducetur homo ad sacerdotem, qui cum viderit locum lepre humiliorem carne reliqua, et pilos versos in candorem contaminabit eum. Plaga enim lepre orta est in ulcere, quod si pilus coloris est pristini, et cicatrix sub oscura, et vicina carne non est humilior, recludet eum septem diebus, et si quidem creverit, adjudicabit eum lepre. Sin altem steterit in loco suo, ulceris est cicatrix, et homo mundus erit. Caro autem et cutis, quam ignis exusserit, et sanata albam sive rufam habuerit cicatricem, considerabit eam sacerdos, et ecce versa est in alborem, et locus eius reliqua acute est humilior. Contaminabit eum, quia plaga lepre in cicatrice orta est. Quod si pilorum color non furit immutatus, nec humilior plaga carne reliqua, et ipsa lepre species furit sub oscura, recludet eum septem diebus, et die septimo contemplabitur. Si creverit in cute lepra, contaminabit eum. Sin autem in loco suo candor steterit non satis clarus, plaga combustionis est, et id circo mundabitur, quia cicatrix est combusture. Vir sive mulier, in cuius capite vel barba germinaverit lepra, videbit eos sacerdos, et siquidem humilior fuerit locus carne reliqua, et capillus flavus, solitoque subtilior, contaminabit eos, quia lepra capitis ac barbe est. Sin autem viderit locum macule aequalem vicine carni, et capillum nigrum, recludet eum septem diebus, et die septimo intuebitur. Si non creverit macula, et capillus sui coloris est, et locus plagie carni reliquae aequalis, radetur homo absque loco macule, et includetur septem diebus aliis. Si die septimo visa furit stetisse plaga in loco suo, nec humilior carne reliqua, mundabit eum. Lotisque vestibus suis, mundus erit. Sin autem post emundationem rursus creverit macula incute, non queret amplius utrum capillus in flavum colorem sit immutatus, quia aperte immundus est. Porro si steterit macula, et capilli nigri fuerint, noverit hominem sanatum esse, et confidenter eum pronunciet mundum. Vir sive mulier, in cuius cute candor apparuerit, intuebitur eos sacerdos. Si deprenderit sub oscurum alborem lucere incute, sciat non esse lepram, sed maculam coloris candidi, et hominem mundum. Vir de cuius capite capilli fluunt, calvus et mundus est, et si a fronte ceciderent pili, recalvaster et mundus est. Sin autem in calvitio sive in recalvatione albus vel rufus color furit exhortus, et hoc sacerdos viderit, condemnabit eum haud dubie lepre, quae orta est in calvitio. Quicunque ergo maculatus furit lepra,
et separatus est ad arbitrium sacerdotis, habebit vestimenta dissuta, caput nudum, os veste contectum, contaminatum ac sordidum se clamabit. Omni tempore quo leprosus est et immundus, solus habitabit extra castra. Vestis lanea sive linea, quae lebram habuerit, instamine atque subtegmine, aut certe pellis, vel quidquid expelle confectum est, si alba vel rufa macula fuerit infecta, lepra reputabitur, ostende turque sacerdoti, qui consideratam recludet septem diebus, et die septimo rursus aspiciens, si deprehenderit crevisse, lepra perseverans est, pollutum judicabit vestimentum, et omne in quo fuerit inventa, et id circo comburetur flammis, quod si eam viderit non crevisse, precipiet et lavabunt id in quo lepra est, recludetque illud septem diebus aliis. Et cum viderit faciem quidem pristinam non reversam, nec tamen crevisse lepram, immundum judicabit, et igne comburet, eo quod infusa sit in superficie vestimenti, vel per totum lepra. Sin autem obscurior fuerit locus lepre, posquam vestis est lota, ab rumpet eum, et a solido dividet, quod si ultra apparuerit in his locis, quae prius immaculata erant, lepra volatilis et vaga debet igne comburi. Si cessaverit, lavabit aqua, e aquae pura sunt, secundo et munda erunt. Ista est lex lepre vestimenti lanei et linei, staminis atque subtegminis, omnisque suppellectilis pellicere. Quomodo mundari debiat, vel contaminari. Caput quartum decimum. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, hic est ritus leprosi, quando mundandus est. Adducetur ad sacerdotem, qui egressus de castris, cum invenerit lepram esse mundatam, precipiet ei, qui purificatur, ut offerat duos passeres vivos pro se, quibus vesci licitum est, et lignum cedrinum, vermiculumque et hyssopum, et unum ex passeribus immolari iubebit in vase fictili super aquas viventes, alium autem vivum cum ligno cedrino, et cocco et hyssopo tinget in sanguine passeris immolati, quo asperget illum, qui mundandus est, septies, ut iure purgetur, et dimittet passerem vivum, ut in agrum avolet. Cunque laverit homo vestimenta sua, radet omnes pilos corporis, et lavabitur aqua, purificatusque ingredietur castra, ita dum taxat ut maneat extra tabernaculum suum septem diebus, et die septimo radet capillos capitis, barbanque et supercilia, ac totius corporis pilos, et lotis rursum vestibus et corpore? Die octavo assumet duos agnos immaculatos, et ovem aniculam absque macula, et tres decimas simile in sacrificium, quae conspersa sit oleo, et seorsum olei sextarium. Cunque sacerdos purificans hominem statuerit eum, et haec omnia coram domino in ostio tabernaculi testimonii, tollet agnum et offeret eum pro delicto oleiqui sextarium, et oblatis ante dominum omnibus, immolabit agnum, ubi solet immolari hostia pro peccato, et holocaustum, id est in loco sancto.
sicut enim pro peccato, ita et pro delicto ad sacerdotem pertinet hostia. Sancta sanctorum est. Assumensque sacerdos de sanguine hostie, quae immolata est pro delicto, ponet super extremum auricula dextre eius qui mundatur, et super pollices manus dextre, et pedis, et de olei sextario, mittet in manum suam sinistram, tingetque digitum dextrum in eo, et asperget coram domino septies, quod autem reliquum est olei in leva manu, fundet super extremum auricula dextre eius qui mundatur, et super pollices manus ac pedis dextri, et super sanguinem qui effusus est pro delicto, et super caput eius. Rogabitque pro eo coram domino, et facet sacrificium pro peccato. Tunc immolabit holocaustum, et ponet illud in altari cum libamentis suis, et homo rite mundabitur. Quod si pauperest, et non potest manus eius invenire quae dicta sunt pro delicto, assumet agnum ad oblationem, ut roget pro eo sacerdos, decimanque partem simile consperse oleo in sacrificium, et olei sextarium, duosque turtures sive duos pullos columbe, quorum unus sit pro peccato et alter in holocaustum, offeretque ea die octavo purificationis sue sacerdoti ad ostium tabernaculi testimonii coram domino, qui suscipiens agnum pro delicto et sextarium olei levabit simul, immolatoque agnio, de sanguine eius ponet super extremum auricula dextre ilius qui mundatur, et super pollices manus eius ac pedis dextri. Olei vero partem mittet in manum suam sinistram, in quo tingens digitum dextre manus, aspergit septies coram domino, tangetque extremum dextre auricula ilius qui mundatur, et pollices manus ac pedis dextri, in loco sanguinis qui effusus est pro delicto. Reliquam autem partem olei, quae est in sinistra manu, mittet super caput purificati, ut placet pro eo dominum. Et turturem sive pullum columbe offeret, unum pro delicto, et alterum in holocaustum cum libamentis suis. Hoc est sacrificium leprosi, qui habere non potest omnia in emundationem sui. Locutusque est Dominus ad Moysen et Aaron dicens, cum ingressi fueritis terram Canaan, quam ego dabo vobis in possessionem, si fuerit plaga lepre in edibus, ibit cuius est domus, nuntiens sacerdoti et dicet, quasi plaga lepre videtur mihi esse in domo mea, at ille precipiet ut efferant universa de domo, priusquam ingrediatur eam, et videat utrum leprosa sit, ne immunda fiant omnia quae in domo sunt. Intrabitque postea ut consideret lepram domus, et cum viderit in parietibus illius quasi valliculas pallore sive rubore de formes et humiliores superficie reliqua, egredietur ostium domus, et statim claudet illam septem diebus. Reversusque die septimo considerabit eam, si invenerit crevisse lepram, iubebit erui lapides in quibus lepra est, et proici eos extra civitatem in locum immundum, domum autem ipsam radi intrinsecus per circuitum, et spargi pulverem rasure extra urbem in locum immundum.
lapidesque alios reponi pro his qui ablati fuerint, et luto alio liniri domum. Sin autem posquam eruti sunt lapides, et pulvis erasus, et alia terra lita, ingressus sacerdos viderit reversam lepram, et parietes respersos maculis, lepra est perseverans, et immunda domus. Quam statim destruent, et lapides eius acligna, atque universum pulverem proiciant extra oppidum in locum immundum, qui intraverit domum quando clausa est, immundus erit usque ad vesperum, et qui dormierit inea, et comederit quipiam, lavabit vestimenta sua. Quod si in Troiens sacerdos viderit lepram non crevisse in domo, posquam denuo lita fuerit, purificabit eam reddita sanitate, et in purificatione meius sumet duos passeres, lignunque cedrinum et vermiculum atque hysopum, et immolato uno passere in vase fictili super aquas vivas, tollet lignum cedrinum et hysopum et coccum et passerem vivum, et tingent omnia in sanguine passeris immolati, atque in aquis viventibus, et aspergeta domum septies. Purificabitque eam tam in sanguine passeris quam in aquis viventibus, et in passere vivo. Lignoque cedrino, et hysopo atque vermiculo. Cunque dimiserit passerem a volare in agrum libere, orabit pro domo, et iure mundabitur. Ista est lex omnis lepre et percussurae, lepre vestium et domorum, cicatricis et erumpentium papularum, lucentis macule, et in varias species coloribus immutatis. Ut possit sciri quo tempore mundum quid, vel immundum sit. Caput quintum decimum. Locutusque est Dominus at Moysen et Aaron dicens. Loquimini filiis Israël, et dicite eis, vir qui patitur fluxum seminis immundus erit, et tunc iudicabitur huic vitio subiacere, cum per singola momenta adeserit carni eius, atque concreverit fedus humor. Omne stratum in quo dormierit immundum erit, et ubicunque sederit. Si quis hominum tetigerit lectum eius, lavabit vestimenta sua, et ipse lotus aqua, immundus erit usque ad vesperum. Si sederit ubi ille sederat, et ipse lavabit vestimenta sua, et lotus aqua, immundus erit usque ad vesperum. Qui tetigerit carne meius, lavabit vestimenta sua, et ipse lotus aqua, immundus erit usque ad vesperum. Si salivam huiusce modi homo iecerit super eum qui mundus est, lavabit vestimenta sua, et lotus aqua, immundus erit usque ad vesperum. Sagma super quo sederit, immundum erit, et quidquid sub eo fuerit, qui fluxum seminis patitur, pollutum erit usque ad vesperum. Qui portaverit horum aliquid, lavabit vestimenta sua, et ipse lotus aqua, immundus erit usque ad vesperum. Omnis quem tetigerit qui talis est, non lotis ante manibus, lavabit vestimenta sua, et lotus aqua, immundus erit usque ad vesperum. Vas fictile quod tetigerit confringetur, vas autem lignum lavabitur aqua. Si sanatus fuerit qui huiusce modi sustinet passionem, numerabit septem dies post emundationem sui, et lotis vestibus et toto corpore in aquis viventibus erit mundus. Die autem octavo sumet duos turtures, aut duos pullos columbe,
et venit in conspectum Domini ad ostium tabernaculi testimonii, dabitque eos sacerdoti, qui facet unum pro peccato et alterum in holocaustum, rogabitque pro eo coram Domino, ut emundetur a fluxu seminis sui. Vir de quo egreditur semen coitus, lavabit aqua omne corpus sum, et immundus erit usque ad vesperum. Vestem et pellem quam habuerit lavabit aqua, et immunda erit usque ad vesperum. Mulier cum qua coierit lavabitur aqua, et immunda erit usque ad vesperum. Mulier quae redeunte mense patitur fluxum sanguinis, septem diebus separabitur, omnis qui tetigerit eam, immundus erit usque ad vesperum, et in quo dormierit vel sederit diebus separationis sue polluetur, qui tetigerit lectum eius, lavabit vestimenta sua, et ipse lotus aqua, immundus erit usque ad vesperum. Omne vas super quo illa sederit, quisquis attigerit, lavabit vestimenta sua, et ipse lotus aqua, pollutus erit usque ad vesperum. Si coierit cum ea vir tempore sanguinis menstrualis, immundus erit septem diebus, et omne stratum in quo dormierit polluetur. Mulier quae patitur multis diebus fluxum sanguinis non in tempore menstruali, vel quae post menstruum sanguinem fluere non cessat, quandio subiacet huic passioni, immunda erit quasi sit in tempore menstruo. Omne stratum in quo dormierit, et vas in quo sederit, pollutum erit, quicunque tetigerit ea, lavabit vestimenta sua, et ipse lotus aqua, immundus erit usque ad vesperam. Si steterit sanguis et fluere cessaverit, numerabit septem dies purificationis sue, et die octavo offeret pro se sacerdoti duos turtures, aut duos pullos columbarum, ad ostium tabernaculi testimonii. Qui unum facet pro peccato, et alterum in holocaustum, rogabitque pro ea coram Domino, et pro fluxu immunditia eius. Docebitis ergo filios Israel, ut caveant immunditiam, et non moriantur in sordibus suis, cum polluerint tabernaculum meum, quod est inter eos. Ista est lex eius, qui patitur fluxum seminis, et qui polluitur coitu, et quae menstruis temporibus separatur, velque iugi fluit sanguine, et hominis qui dormierit cum ea. Caput sextum decimum. Locutusque est Dominus ad Moysen post mortem duorum filiorum Aaron, quando offerentes ignem alienum interfecti sunt. Et praecepit ei dicens, loquere ad Aaron, fratrem tuum, ne omni tempore ingrediatur sanctuarium, quod est intra velum coram propitiatorio, quo tegitur arca, ut non moriatur, quia in nube apparebo super oraculum, nisi hac ante fecerit, vitulum pro peccato offeret, et arietem in holocaustum. Tunica linea vestietur, feminalibus lineis verenda celabit, accingetur zona lintea, ciderim lineam imponet capiti, hec enim vestimenta sunt sancta. Quibus cuntis cum lotus fuerit induetur, suscipietque ab universa multitudine filiorum Israel, duos hircos pro peccato, et unum arietem in holocaustum. Cunque obtulerit vitulum et oraverit pro se et pro domo sua, duos hircos stare faciet coram Domino in ostio tabernaculi testimonii.
mitensque super utrunque sortem, unam domino alteram capro emissario, cuius exirit sors domino, offeret illum pro peccato, cuius autem in caprum emissarium statuet teum vivum coram domino, ut fundat preces super eo, et emittat eum in solitudinem. His rite celebratis offeret vitulum et rogans pro se et pro domo sua immolabit eum, assumptoque turibulo quod de prunis altaris impleverit et auriens manu compositum thumiama in incensum ultra velum intrabit in santa, ut positis super ignem aromatibus nebula eorum et vapor operiat oraculum quod est supra testimonium et non moriatur. Tollet quoque de sanguine vituli et asperget digito septies contra propitiatorium ad orientem. Cunque mactaverit hircum pro peccato populi, inferet sanguine meius intra velum, sicut preceptum est de sanguine vituli, ut aspergat e regione oraculi, et expiat sanctuarium ab immunditiis filiorum Israel, et a prevaricationibus eorum, conctisque peccatis, juxta hunc ritum facet tabernaculo testimonii, quod fixum est inter eos, in medio sordium habitationis eorum. Nullus hominum sit in tabernaculo, quando pontifex sanctuarium ingreditur, ut roget pro se, et pro domo sua, et pro universo cetu Israel, donec egrediatur. Cum autem exiret ad altare quod coram domino est, oret pro se, et sumptum sanguinem vituli atque hirci fundat super corma eius perjurum. Aspergensque digito septies, expiet, et sanctificet illud ab immunditiis filiorum Israel. Posquam emundaverit sanctuarium et tabernaculum et altare, tunc offerat hircum viventem, et posita utraque manu super caput eius, confiteatur omnes iniquitates filiorum Israel, et universa delicta atque peccata eorum, quae imprecans capiti eius emittet illum per hominem paratum in desertum. Cunque portaverit hircus omnes iniquitates eorum in terram solitariam, et dimissus furit in deserto, revertetur Aaron in tabernaculum testimonii, et depositis vestibus, quibus prius indutus erat, cum intraret sanctuarium, relictisque ibi, lavabit carnem suam in loco sancto, indueturque vestibus suis, et posquam egressus obtulerit holocaustum suum, ac plebis rogabit tam pro se quam pro populo. Et adipem qui oblatus est pro peccatis adolebit super altare. Ille vero qui dimiserit caprum emissarium, lavabit vestimenta sua, et corpus aqua, et sic ingredietur in castra. Vitulum autem et hircum qui pro peccato fuerant immolati, et quorum sanguis illatus est in sanctuarium, ut expiatio compleretur, asportabunt foras castra, et comburent igni tam pelles quam carnes eorum ac fimum, et qui cunque combusserit ea, lavabit vestimenta sua et carnem aqua, et sic ingredietur in castra. Eritque vobis hoc legitimum sempiternum, mense septimo, decima die mensis, affligetis animas vestras, nullunque opus facietis, sive indigena, sive advena qui peregrinatur inter vos, in hac die expiatio erit vestri, atque mundatio ab omnibus peccatis vestris. Coram domino mundabimini,
sabbatum enim requietionis est, et affligetis animas vestras religione perpetua. Expiabit autem sacerdos, qui unctus furit, et cuius manus initiatae sunt ut sacerdotio fungatur pro patre suo. Indue turque stola linea et vestibus santis, et expiabit sanctuarium et tabernaculum testimonii atque altare, sacerdotesque quoque et universum populum. Eritque vobis hoc legitimum sempiternum, ut oretis pro filiis Israël, et pro cunctis peccatis eorum semel in anno. Fecit igitur sicut preceperat Dominus Moysi. Caput septimum decimum. Et locutus est Dominus ad Moysen dicens, Loquere Aaron et filii eius, et cunctis filiis Israël, dicens ad eos, iste est sermo quem mandavit Dominus dicens, homo quilibet de domo Israël, si occiderit bovem autovem, sive capram in castris vel extra castra, et non obtulerit ad ostium tabernaculi oblationem domino, sanguinis reus erit. Quasi si sanguinem fuderit, sic peribit de medio populi sui. Ideo sacerdoti offerre debent filii Israel hostias suas, quas occident in agro, ut sanctificentur domino ante ostium tabernaculi testimonii, et immolent eas hostias pacificas domino. Fundetque sacerdos sanguinem super altare domini ad ostium tabernaculi testimonii, et adolebit adipem in odorem suavitatis domino, et ne quaquam ultra immolabunt hostias suas daemonibus, cum quibus fornicati sunt. Legitimum sempiternum erit illis et posteris eorum, et ad ipsos dices, homo de domo Israel, et de advenis qui peregrinantur apud vos, qui obtulerit holocaustum sive victimam, et ad ostium tabernaculi testimonii non adduxerit eam, ut offeratur domino, interibit de populo suo. Homo quilibet de domo Israel, et de advenis qui peregrinantur inter eos, si comederit sanguinem, ob firmabo facem meam contra animam illius, et disperdam eam de populo suo, quia anima carnis in sanguine est. Et ego dedi illum vobis, ut super altare in eo expietis pro animabus vestris, et sanguis pro anime piaculo sit. Id circo dixi filiis Israel, omnis anima ex vobis non comedet sanguinem, nec ex advenis qui peregrinantur apud vos. Homo qui cunque de filiis Israel, et de advenis qui peregrinantur apud vos, si venatione atque occupio ceperit feram, vel avem, quibus vesci licitum est, fundat sanguine meius, et operiat illum terra. Anima enim omnis carnis in sanguine est. Unde dixi filiis Israel, sanguinem universae carnis non comedetis, quia anima carnis in sanguine est. Et qui cunque comederit illum, interibit. Anima quae comederit morticinum, vel captum a bestia, tam de indigenis quam de advenis, lavabit vestimenta sua et semet ipsum aqua, et contaminatus erit usque ad vesperum, et hoc ordine mundus fiat. Quod si non laverit vestimenta sua et corpus, portabit iniquitatem suam. Caput octavum decimum. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, Loquere filiis Israel, et dices ad eos, Ego Dominus Deus Vester,
juxta consuetudinem terre Egypti, in qua habitastis, non facietis, et juxta morem regionis Canaan, ad quam ego introducturus sum vos, non agetis, nec in legitimis eorum ambulabitis. Facietis judicia mea, et praecepta mea servabitis, et ambulabitis in eis. Ego Dominus Deus Vester, custodite leges meas atque judicia, quae faciens homo vivet in eis. Ego Dominus, omnis homo ad proximam sanguinis sui non accedet, ut revelet turpitudinem eius. Ego Dominus, turpitudinem patris tui et turpitudinem matris tue non discoperies. Mater tua est, non revelabis turpitudinem eius. Turpitudinem uxoris patris tui non discoperies. Turpitudo enim patris tui est. Turpitudinem sororis tue ex patre sive ex matre, quae domi vel foris genita est, non revelabis. Turpitudinem filia filii tui vel neptis ex filia non revelabis, quia turpitudo tua est. Turpitudinem filia uxoris patris tui, quam peperit patrii tuo, et est soror tua, non revelabis. Turpitudinem sororis patris tui non discoperies, quia caro est patris tui. Turpitudinem sororis matris tue non revelabis, eo quod caro sit matris tue. Turpitudinem patrui tui non revelabis, nec acceres ad uxorem eius, quae tibi affinitate coniungitur. Turpitudinem nurus tuae non revelabis, quia uxor filii tui est, nec discoperies ignominia meius. Turpitudinem uxoris fratris tui non revelabis, quia turpitudo fratris tui est. Turpitudinem uxoris tue et filiae eius non revelabis. Filiam filii eius et filiam filiae illius non sumes, ut reveles ignominia meius, quia caro illius sunt, et talis coitus incestus est. Sororem uxoris tue in pellicatum illius non accipies, nec revelabis turpitudinem eius aduc illa vivente. Ad mulierem quae patitur menstrua non accedes, nec revelabis faeditate meius, cum uxore proximi tui non coibis, nec seminis commistione maculaberis. De semine tuo non dabis ut consecretur idolo Moloch, nec pollues nomen Dei tui, ego Dominus. Cum masculo non commisciaris coitu femineo, quia abominatio est. Cum omni pecore non coibis, nec maculaberis cum eo. Mulier non succumbet iumento, nec miscebitur ei, quia scelus est. Nec polluamini in omnibus his quibus contaminate sunt universae gentes, quas ego eiciam ante conspectum vestrum, et quibus polluta est terra, cuius ego scelera visitabo, ut evomat habitatores suos. Custodite legitima mea atque judicia, et non faciatis ex omnibus abominationibus istis, tam indigena quam colonus qui peregrinantur apud vos. Omnes enim execrationes istas fecerunt acole terre, qui fuerunt ante vos, et polluerunt eam. Cavete ergo ne et vos similiter evomat. Cum paria feceritis,
sicut e vomuit gentem, quae fuit ante vos, omnis anima quae fecerit de abominationibus his quipiam, peribit de medio populi sui. Custodite mandata mea, nolite facere quae fecerunt hi qui fuerunt ante vos, et ne polluamini in eis, ego Dominus Deus Vester. Caput nonum decimum. Locutus est Dominus ad Moysen dicens, loquere ad omnem cetum filiorum Israel, et dices ad eos, Santi est tote, quia ego sanctus sum, Dominus Deus Vester. Unus quisque patrem suum et matrem suam timeat, sabbata mea custodite, ego Dominus Deus Vester. Nolite converti ad idola, nec Deos conflatiles faciatis vobis, ego Dominus Deus Vester. Si immolaveritis hostiam pacificorum Domino, ut sit placabilis, eo die quo fuerit immolata, comedetis eam, et die altero. Quid autem residuum fuerit in diem tertium, igne comburetis. Si quis post biduum comederit ex ea, profanus erit et impietatis reus. Portabitque iniquitatem suam, quia sanctum Domini polluit, et peribit anima illa de populo suo. Cunque messueris segetes terre tue, non tondebis usque ad solum superficiem terre, nec remanentes spicas colliges, neque in vinea tua racemos et grana decidentia congregabis, sed pauperibus et peregrinis carpenda dimittes, ego Dominus Deus Vester. Non facietis furtum, non mentiemini nec decipiat unus quisque proximum suum, non perjurabis in nomine meo, nec pollues nomen Dei tui, ego Dominus. Non facies calumniam proximo tuo, nec vi opprimes eum, non morabitur opus mercenarii tui apud te usque mane. Non maledices surdo, nec coram ceco pones offendiculum, sed timebis Dominum Deum tuum, quia ego sum Dominus. Non facies quod iniquum est, nec injuste judicabis. Non consideres personam pauperis, nec honores vultum potentis. Iuste judica proximo tuo. Non eris criminator, nec susurro in populo. Non stabis contra sanguinem proximi tui, ego Dominus. Non oderis fratrem tuum in corde tuo, sed publice argue eum, ne habeas superillo peccatum. Non queras ulcionem, nec memor eris injurie civium tuorum. Diliges amicum tuum sicut te ipsum, ego Dominus. Leges meas custodite, iumentum tuum non facies coire cum alterius generis animantibus. Agrum tuum non seres diverso semine. Veste quae ex duobus texta est non indueris. Homo si dormierit cum muliere coitu seminis, quae sit ancilla etiam nubilis, et amen pretio non redempta, nec libertate donata, vapulabunt ambo, et non morientur, quia non fuit libera. Pro delicto autem suo, offeret Domino ad ostium tabernaculi testimonii arietem, orabitque pro eo sacerdos, et pro peccato eius coram Domino, et repropitiabitur ei, dimitteturque peccatum. Quando ingressi fueritis terram, et plantaveritis in ea lignea pomifera, auferetis praeputia eorum poma, quae germinant, immunda erunt vobis, nec edetis ex eis. Quarto autem anno,
omnis fructus eorum sanctificabitur, laudabilis Domino. Quinto autem anno comedetis fructus, congregante spuma, quae proferunt, ego Dominus Deus Vester. Non comedetis cum sanguine, non augurabimini nec observabitis somnia, neque in rotundum attondebitis comam, nec radetis barbam. Et super mortuo non incidetis carnem vestram, neque figuras aliquas aut stigmata facietis vobis, ego Dominus, ne prostituas filiam tuam, ne contaminetur terra et impleatur piaculo. Sabbata mea custodite, et sanctuarium meum metuite, ego Dominus. Non declinetis ad magos, nec ab arioris aliquid siscitemini, ut polluamini per eos. Ego Dominus Deus Vester. Coram cano capite consurge, et honora personam senis, et time Dominum Deum tuum. Ego sum Dominus. Si habitaverit advena in terra vestra, et moratus fuerit inter vos, non exprobretis ei, sed sit inter vos quasi indigena, et diligetis eum quasi vos metipsos. Fuistis enim et vos advene in terra Egypti, ego Dominus Deus Vester. Nolite facere iniquum aliquid in judicio, in regula, in pondere, in mensura. Statera justa et equa sint pondera, justus modius, equusque sextarius, ego Dominus Deus Vester, qui eduxi vos de terra Egypti. Custodite omnia praecepta mea, et universa judicia, et facite ea, ego Dominus. Finis partis undecime.